Magega ya Azimio ya umoja gokonya gokora campaign na bintu binde ugaikokaire kirogo bono ukare gasi ne serikali ya Kenya Kwanza bia mono ekero na asabete chikura gente kama na rekoebereria abantu bane ba West Mugirango kirina tibanchere constituency ya West Mugirango itabukane egwe opposition ige safari na bwate yokurigie kirogo kina rego kirigia kebe ase serikali ne constituency ya West Mugirango ebe ase serikali Sauli na begete eanga ya Jubilee nkagenda ngachorwa nkabo mujumbe inche ndo mujumbo Jubilee Nyanza ngima ngondo mo bigotten MP ya Jubilee lakini rende jenda nero nimbwatu mungi na ntogoro mheshimiwa Jerusha Mumanyi kuna batore babere igenda mungi na naiche and I thank God for that ekero twanyole kirugeke ebi nabiri kwanganziria inabekere twekina na Jerusha akabekere ekina mbara biba begete binebyo abantu ba ODM bazimio tata bazimio ODM bakwero kazimio bosa lakini mugaso igobale azimio botuko igobale ODM yes pakato chokapopo boli lero gorogali ngalende kitwale ngeke ombekamo intuna azimio twanyolire birogo ngakira nda azimie itakitego birogo bali bayigwetia yo bakatosomba ekoti egacha ko bakadinga mubwati chance y'abanda ubachole na Jubilee nabwo abantu bachorete ali no enyangi ya senete gusarika nganto kobegesa ngiamo mugutulima batoregete sana buna esa uri naende kerutora Azimio gari bunge twarikoga buchikomiti abantu abo bagaturuta chikomiti ochiali na gochialia chikomiti chingiya bakeya ona naro toko bolinga ngitoko kora bono tugatebanga onye nabo tugo chikomenya iga tekoba tugaikase bagoteba nkogenda bali gwanza gukora maandamano babike gisuguri mutwe inchesibiri Mogaka nkabolinga baminto yonso mete graduate ya finance igondo mu wakili inga kyogo soy street na kubeke suguri mutwe gogoke irigo ryobogima I said etekoba ne Sauli ndoche ngabantu gocha gukwana tukarangira nya ba jumbe bonsi ba Jubilee Kenya ngima tole 28